Pil wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpw wet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpw wet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpw wet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapet wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapet wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapet wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempen delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempen delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempen delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapet wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapet wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapet wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kahn de kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deketeikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahnde kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei. Ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang pelenier net Pohnpei nan kahn deke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. iang oh menseng kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, wahu pahn kupwuren en Ihlap Samatail Koht, oh kapingki pwehki esingek en mour me Kauno Koht ketikihong kitail oh kitail pil konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Keiwani pohn erekiso kan Pohnpei u, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso Nahnken, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh iei ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimatail sounpapah Shane Celestine me pahn patohwan pahkihda prokram en ansou kiset, oh I patohwan weliandi Commissioner, management oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pouse at tungoal rahnmwahu, oh patohwan luke kupwur akan ong koaros nan broadcast en rahnwet. Ni Eht, Suhn 21, pahr en Kauno, pahr 2022, nan radio oh nan Facebook live feed nan irairen awa 24. Iang oh ei tungoal alaplap en sokule. Kitail pahn ketin tapiada sapwellimatail prokram en rahnwet ki ehu loulou sang Padre Dave Andrew sang mwomwohdiso en Catholic nan wehin Pohnpei. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwuledek, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisaled akan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah. Ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Ieroso ansou me komw ketin pein lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamarainih kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wahdohng oh deke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kapikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen pekpene, oh poakohng Koht, oh menimpata kan. Se patohwan poaridi oh pwongih ih, pwe ih me at Kaun, me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Pwe soumwahu en coronavirus en dehr kohlongodo rehtail Pohnpei, kaselehlie Maing Maria me diren pai, Kauno ketiket rehmwi. Komw meid pai nanpwungen lih akan, oh meid pai wahn kupwuromwi Sises. Maria sarawi inen Koht, komw kasakaskin kiht meid pai akan, met oh ni ansoun at mehla. Amen. Kaping ong Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. me duduwehte sang mahs, met oh pil kohkohlahte. Amen. Se patohwan luklukeiong tohn mwomwohdiso teikan me inengieng oh kak sawaskihda me pid kapakap en nimenseng kan. En ketido de patohdo V6AH ong recording de komw kak eker nempe en delepwohn 320-2296. Kitail pahn popouswei nan prokram en kamweit en koul en kaping sarawi kan. sang komwi. Jehovah, maing Sounkaweid, mehlel oh mour, marain en ahi mour, maing Koht, komwi me ahi kang. Jehovah, maing Sounkaweid, mehlel oh mour, marain en ahi mour, maing Koht, komwi me ahi kang. mahsanih, Koht kihwei sang ie talent, lokolok wet pwaraso, kupwuromwihte mehn pweida, lel Mesaia keredi, nsensuwed patohla, oarmwahu, pwehn kak pweida dipen tohn sampah, irail saliedi, kihong kopwung oh irail ahpw kalohki. Kitail lohkihwei mwaren atail Sounkomour, Sises iei me ale mehlel oh mour, me koasoangsang mehlel, kalapw ieu me sohdipo, ahpw ketido lokolok, pwainda dipatail, irail saliedi. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin kumwaitkihla ngilen koul en kaping sarawi en Pohnpei kan, peipeiohng kupwur akan sang elen en Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset, minit 35 solahr kuloak 6, de minit 25 mwohn kuloak 7. Kitail men ketin pepous wei nan sapwellimatail program en kamwait en koul en Pohnpei kan. Wasa me pahn mwahu. Cab driver, kilang Thomas re. Mbwien taiong uhk mas. Wasa me pahn mwahu ong kitail. Ia wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang weremwe, pwe komw ngilah mwahu. Ie, pwe ia doh, ia wasa ke kin mie, ia lepin noumw sele. Cab driver, kilang Thomas re. Mbwien taiong uhk mas, wasa me pahn mwahu. Cab driver, kilang Thomas re. Mbwien taiong uhk mas, wasa me pahn mwahu ong kitail. Mbwien koluk mas mwohnge. Kin tang Thomas re. Pwe I pwangala wiawiu. Tang doh re kopwudieta. Ia wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang weremwe, pwe komw ngilah mwahu. Mei, pwe ia doh, ia wasa ke kin mie, ia lepin noumw sele. Cab driver, kilang Thomas re. Mbwien taiong uhk mas, wasa me pahn mwahu. Mbwien koluk mas mwohnge. Kin tang Thomas re. Pwe I pwangala wiawiu. Tang doh re kopwudieta. Cab driver, cab driver. Cab driver, cab driver. All you people in the house, rock it tonight with a black shadow. Just wave your hands in the air. Just wave it like you just don't care. If you have the party with the DJ shot, Black Shadow is the right one in the house. Say ho, say yeah. Come on, do the reggae bang on the shadow, yeah. Maing ko, maing ko, ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, V6H Radio, anahn Pohnpei. Kuloak en nan sapwellimar station ansou kiset, minit 3 daulih kuloak 7, de kuloak 7 minit 3. Kitail pahn ketin pweiekdi sang program en kamweit oh ketiong oh ketin mwahngih pahn audepen pakair kan me konehng en sansallong kupwur akan. Vacancy announcement. It is the policy of Sokehs Municipal Government that qualified Sokehs citizens be given first priority for employment consideration, and employment shall base solely on competitive background of applicants without regards to sex, religion, and ethnicity. Job title, Police Officer 1. Location, Sokehs Municipal Government, Police Division. Salary, 160 bi-weekly plus COLA. Term, permanent. Minimum qualification, must be high school graduate of 2 years of related work and 2 years of related work experience. Duties and responsibilities. In general, the position is responsible to take proper police actions at scenes of crime, administer first aid, gather evidence, locate witnesses, and make arrest. Appears in court to present evidence and testify against persons accused of crimes. Application forms can be obtained at Sokehs Municipal Government, Department of Administration during regular working hours and returned to the same office no later than June 24th, 2022 at 5 p.m. Applicants can also download the application from the Sokehs Municipal Government website at www.sokehsmungovt.org and email it to sokehsgovernment@gmail.com no later than time and date stated above. Announcement to the general public, especially to PUC's valued customers, that due to the continuous rapid rise of fuel prices, we have been experiencing increases in the monthly electricity tariff. Tariff. Every 15th of the month, you will see a change in the tariff rate. In comparing to the beginning of this fiscal year, the change of fuel prices has increased over 65%. As we continue to experience increases in fuel prices, PUC asks all valued customers to be strategic in your use of electricity. Please turn off unnecessary lights, unplug unused electronics, turn off air conditioners when you are not at home, and expedite other ways that will help decrease your electricity consumption. PUC would like to thank all its customers for continued support as we strive to provide better, more convenient and reliable services during the rising cost of fuel in the world market. Please contact telephone 320-2374 or 320-5021 if you have questions. Mehn kair ong tohn wehi unsek, ahpw mehlel ong customer en PUC. Pwehki koasoudahn isipen fuel me kitail ketin sohpai Pohnpei rahn pwukat, met me kin iang alehiong sapwaldahn isipen lioal. E sansal ong kupwur akan me wekdeklahn isipen riel kin wiawi ni 15 sounpwong koaros. Wehi unsek en mwahngih me rahn pwukat pweinen fuel laudkilahr rohnangin percent 65 sang ni tepdahn fiscal year en pahr et de pahr en doadoahk pahr 2022. Kasikpen isaisen fuel pahn lalaudlahte. PUC men sakarahki tohn wehi unsek pahn pil miehte kasikpen lalaudlahn isipen lioal oh pil men kangoangehkihong koaros en kasoohtik wiepe doadoahngki lioal pwehn kak sawas oh katikala doadoahngki lioal ong ni ehu ehu tehnpas akan. Pwehki soangen mwekid kan me wiawi nan sahpw laud akan me alehdahr laudlahn isipen fuel nan sampah, PUC patohwan kasikasikete sapwellimamwail utuht oh pil pahn nantiengete apwalih pwukoa kan me e patohwan sasahpeski ong wehi unsek. Komw kak call de eker 320-2374 de 320-5021 ma mie sapwellimomwi keinemwe. Pakairen Youth Summer Camp 2022. Palien kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei ahpw mehlel program en Behavioral Health and Wellness Program nan Primary Health Care pahn patohwan apwalih de kaweid summer camp ehu ong irail seri kan me patpato ni sounpar 11 lel 13 nan pahr wet, pahr 2022, sang ni June 29 lel ni July 1. Luhk wet ong pahpa oh nohno kan en seri kan me arail sounpar sansalehr powe. Komwi pahn kak en ketikihdo de patohdo ni June 23 lel ni June 24 ong kileldi mwar de eden sapwellimomwi seri. Komwi pahn anahne soangen mehn kadehde kan me pahn kak en kasalehda me sapwellimomwi seri en patpato ni sounpar me pahn kak iang kileldi de register me iei birth certificate. PHNW program pahn apwalih seri de siliakan. Pilipil en seri pahn sang me tepin kileldi de register. Komwi pahn kak kileldi rehn tohndoadoahk pwukat. Marcela Hendrick, Sanderson Minoske. Ma mie sapwellimomwi kalelapak, komw saledek oh eker de mahsendo ni nempehn delepwohn 320-5880 de komw kak alehdi mengihte pen audepen program koasoandi en summer camp wet. Pakair wet sang ohpis en Behavioral Health and Wellness Program. Kalahngan. The Governor's Office would like to inform the general public that the FSM Department of Resources and Development, Division of Statistics, in collaboration with the Pohnpei State Government, will be conducting the 2022 FSM Population of Housing Census soon. The purpose of the Population and Housing Census is to determine the number and location of households and to ensure that every person in the FSM is counted. Launch date for this census will be announced later. Therefore, we are looking for interested applicants to fill in the role of census enumerators for the municipalities listed below. Madolenihmw, U, Nett, Sokehs, Kitti, Kolonia. We are also looking for applicants who are recently moved or arrived to Pohnpei in the past 1 to 2 months from outer islands of Pohnpei as listed below. Mwoakilloa, Pingelap, Sapwuahfik, Nukuoro, oh Kapingamarangi, Oronuk. All applicants must be 20 to 35 years old, at least high school graduate, and must be familiar with using smart tablets. Application forms are available at Pohnpei State Statistics Office. Should you need further information, please contact Mr. Felix Pellet or Mrs. Mariana Ioannis at telephone number 320-6590. Pakair sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei ong koaros me FSM Department of Resources and Development palien statistic me ehu ongehr Pohnpei State Government pahn tialahngehr nan survey en population and housing census. Census en FSM wia doadoahk kesempwal ehu me kin wiawi erein pahr 10 koaros, me kin rapada nempehn wasahn kousoan oh nempehn tohn aramas koaros me wia tohn wehi oh pil kin kokousoan nan wehin FSM. Pakair pahn pwurehng wiawi ong wehin pokon pwehn koasoaki kupwur akan rahn me doadoahk wet pahn tepda. Ih me kahrehda paliwet raparapahki me inengieng en audehda pwukoa census enumerators sang nan wehi kan me sansal pah Madolenihmw, U, Nett, Sokehs, Kitti, Kolonia. Pil ni soangen mwomwohte, paliwet pil raparapahki me inengieng audehda pwukoa wet, me ahpwtehn patohdo de peidisang dekehn maslikin Pohnpei nan irairen sounpwong ehu de riau samwalahro. Pwehn pwukoahki oh apwalih doadoahk wet ni dekehn maslikin Pohnpei, eri iet deke kan me pahn sansal pah kan: Mwoakilloa, Pingelap, Sapwuahfik, Nukuoro, Kapingamarangi, Oronuk. Me inengieng en apply uhdahn pahn patoh ni sounpar 20 lel 35. Pahn neksang high school oh pahn wehwehki doadoahngki smart tablet. Application kan kakehr pwokpwokda ni ohpis en Pohnpei Statistics Office. Ma mie iren keinemwe de kalelapak, a komw kak eker nempehn delepwohn 320-6590, oh patohiong Mr. Felix Pelep de Mrs. Mariana Ioannis. Kalahngan. Pakair sang Pohnpei Legislature. Sakarada wet wiawidahr pwehn sakarada koaros en pwihn kou, en sakarada koaros me pwihn en kou kosonned en wehin pokon en Pohnpei keisek pahn pousehla arail tungoal tiepene tohrohr 17 de 17th special session Niare de ni menseng en rahnwet, June 21, pahr 2022, kuloak 10 palimenseng, nan chamber en legislature nan Kolonia. Tiepene wet ritidahng ong wehin pokon oh kupwur akan pil kak mwahngih de patohwan nan Facebook Live oh nan YouTube Live. Kalahngan. Ih met me kairalahr audepen pakair kan me konehng en sansalohng kupwur akan. Kitail men ketieng oh ketin sapahl ong program kamwet. Kalahngan. Remix time. It's another Nation remix. Gonna do it just like this. Here we go. Here we go now. Sang nin tepida tainouda, tainoukihda me kapwurodo. Iahp kina wia wiukura lel pwong. A me tirongada me temete iang erme. Met mehlel udahn kaweidla. Sohte kin warohng oh erme. Soangen me likamw sohte kapwurodo. Pwe sohte pahn kak manokehla. Eti kowe me kahrehda, pil en me seiadirda. Keredihdo pohn me seia, dingidingidi pohn ahi loal. Eti kowe me kahrehda, pil en me seiadirda. Keredihdo pohn me seia, dingidingidi pohn ahi loal. pekipeki ma ke pahn kak mweidielo. Nan omw mohngiong ih wasa I pahn ken rong oh I kasimkihla soangen menseng ke maing. I pekipeki ma ke pahn kak mweidielo. Nan omw mohngiong ih wasa I pahn ken rong oh I kasimkihla soangen menseng ke maing. Omw limpoak en, oh koaros ndawei, I kin wiawi, limpoak koaros I kiwi pwe kitail pene. Sawas kihdo mahsen limpoak. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Tepin ahi koasoia ke sohte men rong. Kafeili seli saro pipong oh I kasimkihla soangen menseng ke maing. Tepin ahi koasoia ke sohte men rong. Kafeili seli saro pipong oh I kasimkihla soangen menseng ke maing. Omw limpoak en, oh koaros ndawei, I kin wiawi, limpoak koaros I kiwi pwe kitail pene. Sawas kihdo mahsen limpoak. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Sounpar, I kin men ken wehwehki. Sounpar waluhkite sawasawas ipano. Oh loale imsa, I kin inenen kapingki. Wen reirei nan suhkite sawas ipano. Sinamwahu, oh kansensuwed kitail wehwehki. Me soahng pwukat kin pwarada oh sohrala. Ansou apwal, ansou mengei, komw ma komw iang. Ansou peren, nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ketin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Atail inou, inou me kitail wiahier oh kitail inoukihla pahn me kitail wialahr. Oh ma iei mie, ahi koasoio ahi wiewia. Kansensuwed ieu pahpw ma komw iang. Oh atail inou, inou me kitail wiahier oh kitail inoukihla pahn me kitail wialahr. Oh ma iei mie, ahi koasoio ahi wiewia. Kansensuwed ieu pahpw ma komw iang. Ansou apwal, ansou mengei, komw ma komw iang. Ansou peren, nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ketin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Ansou apwal, ansou mengei, komw ma komw iang. Ansou peren, nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ketin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Ansou apwal, ansou mengei, komw ma komw iang. Ansou peren, nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ketin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Yeah. Maing ko, kumwail ketin komwkomweit sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Ni kilohertz 1449 ong kapwurdan sapwellimamwail AM radio kan. Kupwur mahk nan sapwellimatail main broadcast sang live feed, YouTube oh Facebook pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset minit 6, sipilalahr kuloak 8. Audepen pakair me konehng en sansalong kupwur akan. Sakarada wet wiaudahr pwehn sakarako koaros me pwihn en kaukosonned en wehi pwukoa en Pohnpei keisek pahn pousehla arail tungoal tepin tohrohr 17 de 17 special session. Rahnwet ni ara June 21, pahr 2022, kuloak 10 nimenseng, nan chamber en legislature nan Kolonia. Tepin wet ritidahng wehi pokon. Kalahngan. Announcement to the general public, especially to PUC's valued customers, that due to continuous rapid rise of fuel prices, we have been experiencing increases in the monthly electricity tariff. Every 15th of the month, you will see a change in the tariff rate. In comparing to the beginning of this fiscal year, the change of fuel prices has increased over 65%. As we continue to experience increases in the fuel prices, PUC asks all valued customers to be strategic in your use of electricity. Please turn off unnecessary lights, unplug unused electronics, turn off air conditioners when you are not at home, and expedite other ways that will help you decrease your electricity consumption. PUC would like to thank all its customers for your continued support as we strive to provide better, more convenient, and reliable services during the rising cost of fuel in the world market. Please contact telephone number 320-2374 or 320-5021 if you have any questions. Thank you. Mehn kair ong tohn wehi unsek, ahpw mehlel ong customer en PUC, pwehki koasoandi ni sepen fuel me kitail ketin sohpai Pohnpei rahn pwukat, met me kin iang alehiong sapwilda ni sepen lioal. En sansalong kupwur akan me wekidekla ni sepen lioal kin wiawi ni 15 en sounpwong koaros. Wehi unsek en mwahngih me rahn pwukat pweinen fuel laudkilahr pohnangin percent 65 sang ni tepdahn fiscal year en pahret de pahr en doadoahk 2022. Kasikpen isais en fuel ah pahn lalaudlahte, PUC men sakaraki tohn wehi unsek me pahn pil mie te kasikpen laudla ni sepen lioal, oh pil men kangoangehki koaros en kasohtik wiepen doadoahngki lioal pwehn kak sawas oh katikala doadoahklahn lioal ong ni ehuehu tehnpas akan. Pwehki soangen mwekid kan me wiawi nan sahpw laud kan me ladahr laudla ni sepen fuel nan sampah, PUC patohwan kasikasikte sapwellimatail de sapwellimamwail utuht, oh pil pahn nantihongete apwalih pwukoa kan me patohwan sahsahpiski ong wehi unsek. Komw call nempe 320-2374 de 320-5021 ma mie sapwellimamwi keinemwe. Kalahngan. The Governor's Office would like to inform the general public that the FSM Department of Resources and Development Division of Statistics, in collaboration with the Pohnpei State Government, will be conducting the 2022 FSM Population and Housing Census soon. The purpose of the Population and Housing Census is to determine the number and location of households and to ensure that every person in the FSM is counted. Launch date for the census will be announced later. Therefore, we are looking for interested applicants to fill in the role of census enumerators for the municipalities listed below: Madolenihmw, Uh, Nett, Sokehs, Kitti, and Kolonia. We are also looking for applicants who had recently moved or arrived to Pohnpei in the past 1 to 2 months from the outer islands of Pohnpei as listed below: Mwoakilloa, Pingelap, Sapwuahfik, Nukuoro, Kapingamarangi, and Oroluk. All applicants must be 20 to 35 years of age, at least high school graduate, and must be familiar with using smart tablets. Application forms are available at Pohnpei State Statistics Office. Should you need further information, please contact Mr. Felix Philip or Ms. Marina Ioannis at telephone number 320-6590. Thank you. Pakair sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei ong koaros me FSM Department of Resources and Development, palien Statistics, me ehuongehr Pohnpei State Government pahn tilahngehr nan survey en Population and Housing Census. Census en FSM wia doadoahk kesempwal ehu me kin wiawi erein pahr 10 koaros, me kin ropada nempehn wasahn kousoan oh nempehn tohtohn aramas koaros me wia tohn wehi oh pil kin koukousoan nan wehin FSM. Pakair pahn pwurehng wiawi ong wehi pokon pwehn koasoaki kupwur akan rahn me doadoahk wet pahn tepda. Ih me kahrehdahr pali wet raparapahki me inengieng en audehda pwukoahn census enumerators sang nan wehi kan me pahn sansal pahkan: Wehin Madolenihmw, Wehin Uh, Wehin Nett, Wehin Sokehs, Wehin Kitti, oh Kolonia. Pil ni soangen mwomwohte, pali wet pil raparapahki me inengieng audehda pwukoa wet me ahpwtehn patohdo de peikihsang dekehn masliki en Pohnpei nan irair en sounpwong ehu de riau samwalahro. pwehn pwukoahki oh apwalih doadoahk wet ni dekehn masliki en Pohnpei. Eri iet deke kan me pahn sansal pah kan: Deke Mwoakilloa, Pingelap, Sapwuahfik, Nukuoro, Kapingamarangi, oh Orolu. Me inengieng en iang apply uhdahn pahn patoh ni Sounpar 20 lel Sounpar 35, pahn neksang high school oh pahn wehwehki doadoahngki smart tablets. Application kan kakehr pwekpwekda ni ohpis en Pohnpei Statistics Office. Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw kak eker telephone number 320-6590 oh patohiong Mr. Felix Philip de Miss Marina Ioannis. Kalahngan. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko meteht, audepen pakair kan me konehng en sansalong kupwur akan, peipeiwong kupwur akan sang Ellingen Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset minit 14, sipalalahr kuloak 8. Kitail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail program en kamweit en Kaulen Pohnpei kan. Amla Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Waitress me lao sapisikihdo, lapwatowen apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Waitress me lao sapisikihdo, lapwatowen apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wehin. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokolien wehin. Kaperen en mwehi wet, kahlek advice, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor. Kaperen en mwehi wet, kahlek advice, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wehin. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokolien wehin. Waitress me lao sapisikihdo, lapwatowen apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Waitress me lao sapisikihdo, lapwatowen apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokolien wehin. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wehin. Kaperen en mwehi wet, kahlek advice, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, soko sapwellimomwi control. Recording kupwur ohl emen ia kapasa pahrek me I tungoal mihmi. Wasa kan me sohte itar nan kupwur akan, a recording kupwur ohl emen. Pwe piraki me I pwapwa. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwetala kupwur akan. Kupwur koaros me karokarongeia, recording kupwur mwahu oh keremwal. I mwalia kakauwet. Keidi kan koaros re karokarongeia, oh ketin sawaseia. Pwe ngehi seri sakoahiek me patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwetala kupwur akan. Kupwur koaros me ketiket rahnwet, recording kupwur mwahu oh keremwal. I mwalia kakauwet. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwetala kupwur akan. Keidi kan koaros re karokarongeia, oh ketin sawaseia. Pwe ngehi seri sakoahiek. Come everybody, we are gonna rub it on styling all night long. Come, come. Listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, we are proud, we are proud to let you know, oh, we're letting you know that we come from the beautiful little island. Many times sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. We are proud, we are proud to let you know, that we come from the beautiful little island, the many tiny islands of two, where you can drink the coconuts on the beach, try local food under the moonlight, and chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, and listening to the children singing out loud. And enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, enjoy the sailing of our canoes under the stars. Come, baby, come, come walk with me. We are go walking under the moonlight. Me wanna hold you tight, love you right. Me wanna love you till the morning comes. It is so much good from my heart. We are go show you the electric love. Drink tonight, feel alright. I rub it up, styling all night. You the rub it up, styling under the coconut tree. We are go red tube styling under the coconut tree. islands of Micronesia. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I've got to know if you really, truly love me. And all I need, all I need is all your love. And all I feel, all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need, all I need is all your love. And all I feel, all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I've got to know if you really, truly love me. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, please release me from this pain in my heart. 'Cause all I feel is all this pain. And all I need is all your love. Oh, my baby, please release me from this pain in my That's right. Every time I see you, girl, I feel the vibration. Oh, yeah. When we touch each other, girl, sweet sensation. Oh, yeah. Now that you're gone, my baby, yeah, I'm lost in the sea of love. Show me the way to your heart, my love. Can't find my happiness. Ooh, baby, take me back to the old days, oh, to the time of love, yeah. resist you, girl. You're looking very sexy, oh sexy. Now that you're gone, my baby, yeah, I'm lost in the sea of love. Show me the way to your heart, my love. Can't find my happiness. Ooh, baby, take me back to the old days, oh, to the time of love, yeah. Good times, you and I. Ooh, baby, take me back to the old days, oh, to the time of love, yeah. Good times, you and I. Ooh, baby. Take me back to the old days, oh, to the time of love, yeah. Blue skies, you and I. Ooh, baby, take me back to the old days, oh, to the time of love, yeah. Blue skies, you and I. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei, ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti nopote, oh ia rahn aliali. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti nopote, oh ia rahn aliali. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti nopote, oh ia rahn aliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Welcome to the Pohnpei Island. Let's have some fun and learn lesson. Enjoy your stay and play your game. You're welcome every day. Come and try the Pohnpei style. What we do here every night. Drink sakau and chase with beer and party every night. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti nopote, oh ia rahn aliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Welcome to Pohnpei Island. Let's have some fun under the sun. Enjoy your stay and play your game. You're welcome every day. Come and try the Pohnpei style. What we do here every night. Drink sakau and chase with beer and party every night. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti nopote, oh ia rahn aliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti nopote, oh ia rahn aliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti nopote, oh ia rahn aliali. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti nopote, oh ia rahn aliali. Kaseleh, kaseleh, ia kwelin oranani, pokiti Thank you. Kitseli. Kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakki sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli.